Reit, mae'r chwe mis diwetha ma wedi bod yn reit epic I ti, yndyw e? Ond sy'n mae'r fywyd wedi newid e? Wel, iawn I fod yn onest, yn o ddod o wared o'r team reserves ac team dan 18 I ble dwi yn nawr, mae fe'n gret. Ges ti dy dwlu mewn i'r tîm ar ddechrau'r tymor. Ty wyllt y ti wedi cael dy gyflwyno'n ar y deg neu ti'n fwy o go for it type look? Wel, mi'n rhaid I mi wneud go for it, os fel mae fe wedi dod I fe. Wel, doedd dim chance I fi paratoi am beth wedi dod ac mae fe wedi talu bant I fi nawr. Brian Laudrup, sut fo yw e? Michael Laudrup. Michael? Oh, gwych! Da iawn fi! Mae fe'n hyfforddwr yn arbennig, mae fe'n helpu pob un o'r chwaraewyr sy'n mas na. Mae fe un o'r chwaraewyr gorau ar y cae ymarfer pob dydd, fi'n dweud na. Oh, mae fe wedi talu ti weir hwnna, fi'n siŵr. Ie, wrth gwrs. Mae fe draw fan'na fyd, cofio. At y gêm bwysig nawr, di Sul, un o'r gêm yn pwysica yn hanes Abertawe. Nawr, dylsa chi ennill yn erbyn Bradford, yn dylsa chi? Ie, yeah, mae'n siawns I ni ennill un o'r cwpanau fwyaf sydd yn y gwlad yma. Os dyn ni am, bydd e'n lanad y pethau gorau mae Abertawe wedi wneud. Ar y penwthnos, wnaethoch chi golli yn erbyn y Lerpwl 5-0. Yeah. Anffodus, yfe? Ond dwi wna'n mynd I effeithio ar y chyder chi nawr mewn mewn I dy Sul? Mae pawb yn mynd I fod yn switched on iawn am y gêm ar dy Sul ac bydd wedi anghofio am y gêm sydd jyst wedi bod ac bydd pawb gyda chwaraewyr gorau yn ôl yn y tîm ac gobeithio bod ni'n gallu gael ennill y gêm nawr. Fi wedi clywed sy'n arlyd bod pel-droed ddim yn cael sexy time cyn gêm y mwr fel, ti'n modd, fel dydd Sul. Right. Dyna wir? A dyn nhw'n gweithio chi? Wel, dyn ni ddim yn gweithio ni ddim byd am dran hwnna I fod yn onest. Nag yno? So allwch chi wneud fel chi moyn? Siwr o fod, ie. Yeah. Y digon o testosteron da ti os e? Ie, yeah, fi'n all right. Good thing. Wel, diolch yn fawr I ti am sgwrs. Ti 33-1 I sgor o'r gol cynta ar dydd Sul. So, mae'n arian I arno ti boi. Good luck. Diolch yn fawr. Good luck yn ti. Diolch.